ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯦꯞꯄꯤꯔꯤꯕꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ LSSPꯅ ꯁꯤꯟꯖꯔꯤꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯆꯅꯨ 2017ꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯁꯤꯡꯅꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯃꯇꯪ ꯈꯨꯕꯤꯒꯅꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯦꯟꯗꯧ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯆꯅꯨ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯖꯨꯔꯤ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯗꯥꯏꯅꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯖꯝ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯃꯁꯥꯏꯀꯣꯜ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯆꯅꯨꯔꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯥꯠꯀꯤ ꯆꯠꯅ ꯂꯣꯟꯆꯠ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯂꯤꯛꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯅꯨꯔꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯤꯇꯪꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯕꯅꯤ ꯈꯟꯖꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯆꯅꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯖꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯇꯔꯥꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯑꯉꯣꯝ ꯁꯂꯥꯏꯗ ꯁꯥꯠꯆꯕꯤ ꯁꯦꯔꯥꯝ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯗꯥꯁꯅꯤ ꯆꯅꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯛꯅꯐꯝ ꯂꯝꯗꯝꯅ ꯈꯣꯡꯃꯟ ꯑꯇꯣꯝ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯆꯅꯨ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯨꯔꯨꯞ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯡꯊꯔꯛꯂꯕ ꯏꯅꯥꯠ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯖꯒꯣꯏ ꯏꯁꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯐꯝꯕꯥꯛ ꯊꯛꯇ ꯄꯨꯈꯠꯆꯕ ꯌꯣꯛꯈꯠꯆꯕ ꯄꯥꯝꯖꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯇꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯃꯛꯇꯗ ꯐꯝꯐꯝ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯇꯔꯥꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯔꯕꯤꯅꯥ ꯈꯨꯃꯟꯊꯦꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝꯅ ꯌꯥꯏꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯆꯅꯨ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯖꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯆꯅꯨ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯄꯅꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯆꯅꯨ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯂꯤꯛꯂꯝ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯌꯨꯝꯐꯥ ꯂꯣꯟꯆꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯛ ꯇꯥꯛꯆꯅꯤꯡꯕꯒꯤꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯄꯨꯅꯦꯝꯖꯔꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯇꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯇꯔꯥꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯄꯨꯅꯦꯝꯖꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯇꯦꯛꯆꯝ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥ ꯆꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯅ
Wakong Sagol Mangdagini. Aina ngasi Meitei Chanu Sangdamnaba sida yawba pamjaribagi maramdi aihak Meitei Chanu ama oina aikhoige ahal laman singna thambiramba ina lining chatnabi asibu kanba pamjabagi damak ai Meitei Chanu Sangdamnaba sida yawba pamjabani umnamapu amuka hana ikoknona punamjari. Shubada, Blangbi Rekliba, Mayam Pumda Makpu, Sanarim Vina, Kai Pumnaba Ucheri. Aigi life from na Kangabum Lekai the Guinea, Nasi Aina, Meitei Chanu, Changdam Nava Asibu, Yaujaning Libagi Maramdi, Fiji Chakja ina lining single conjaining ba Amadi, Yokut Janing ba Asigini. Aroiba oina tinbiriba mayam pumna maku kuramjiri. Sitin biriba kwai tarabu haikam Anuradha Chanuna ikok nona kurumjari ai luang cha yekni mugalak tagi athoibi kurkul mugagi masaigon kurkul lagini thagachari. Timbiriba Yoi Punamak Ningon Chanu Oibi Aina Punem Jariye Aigi Iming Sandam Chanu Chanchan Kozai Aigi Laifamna Tongkong Kaiten the Laiba Managtagi Top Sifai the Guinea Aigi Isinenau Mapangi Aina Atombini Aigi Ibongna Anini Aigi Yaksalai Kumani Aina Meitei Chanu Hajaraba Changdamnaba Asida Yauzanibagi Maramdi Meitei Chanu Amani Meitei Chanu Amada Cheliba Nupi Oibagi Pidam Napam Oiraba Ing Tapa Ning Tiraba Sakun Wakhallo Sing Amadi Wakhallo Sing Punamak Tonalik Jen Punamak Mi Kwai Punamakta Kanganing Jabagi Chanuna Meitei Chanu Asida Changdam Naba Yaujaning Bagini Hagachari Mamaktada mafam asibu konbiriba ishorbu ithanungda chena thagona bagaloinana mangdaling shinbiriba khwai khibikbu ikai khumna bauchari loinana ngasigi khudong chaba shilaujaraga aigi shak ming takjage aigi iming Anjali aigi yumnakna khongban tabam aigi yek shalaina khuman aibu pokpa aigi lamdamna kakching khuno Aina aigi punshida oijage khanjaba aigi pandamna ai miyamgi sheba tawba pamjai aina hayeng matik chaba mo oiduna achauba mapi mapam oiduna miyamgi sheba tawjagani aina ngashi Meitei Chanu Sangdamnaba shida saruk yazabagi maramdi aikhoigi natki oiba fize leiteng aikhoina sesadana kanana shetpigani aikhoigi irol aikhoigi iye aikhoigi chana lonchat aikhoina yokhatana kanana yokhatpigani ai Meitei Chanu ama oina aigi furubashibu aina awangba thakta thangatjei malemda leiriba furup singi mathakta aina aigi furup asina khwaidagi athoibani haina aina khanjei
अरोइबदा अंजलि खुमन्ना अमुक्का हना इकाई खोमनबगा लोइना इकोनोना खुरुमजरी Tanungda Jetna Tagonjari Mashiga Iroinana Kangleisha Kwaina Mitna Uba Ibudo Pakangbumak Nihaina Kanjariba Kanglei Pibarel Ining Tobusu Ikoknona Kurumjari Meitei Ekogi Inat Lining Hazaraba Togal Launchet Yumpa Launchet Kuding Maku Kanjabada Kanglei Chanu Aikogi Todang Jawi Haiba Hazaraba Wakalonasida Nasigi Meitei Chanu Sangdam Nava Shibu Shinbiriba Lining Tosana Mahi Sanapungi Togaloi Kwaitarabusu Kuman Salai the Pokjavi Chanu Ningol Ahakna Ikai Kumnaba Uchari Aigi Koloi Minglendi Sonia Chanu Aigi Yumnakna Lai Shangbamni Aibu Pokpa Panthogi Mingna Inaubi Aibu Pokpi Palem Giminglenna Bizaya Aigi Laifamna Palel Dagini Ngasi Aina Meitei Chanu Sangdam Naba Shida Yauzaribasi Mangtharak Iba Inat Lining Fizet Lighting Yumpal Launchet Kuding Makasibu Kanjabada Kanglei Chanu Ama Oina Aina Achauba Thodanga the Lojagani Haibagidama Meitei Chanu Sangdam Naba Shida Yaujabani Pumna Makpu Poknona Kurumjari Ahanba Maktada Lamdam Shibu Konbiriba Ibudho Amadi Ibendaubu Nashu Ibehakna Tamoida Chena Thagona Jari Aduga Mang the Lengshin Biriba Ining Thau Busu Nasu Ibe Hakna Kurumjari Aduga Ngasi Meitei Chanu Asibu Sinbi Lang Biriba Ibung Ipwa Amadi Ima Ipa Singbusu Hainingai Leitana Tagatpa Pongdokjari Aduga Ngasigi Kudong Chabasi Lauzare Hairaga Sahi Kuding Maktashu Ngasi Dagi Hena Yamna Chawna Sinbang Ambo Orashanu Haiduna Ishorgi Mapamda Taunizari Aduga ngasi Meitei Chanu bu Thauna Hapiriba Ima Ipa Ichi Isal Yengba Lakpiriba Singbusu Chanu Ningol Aihakna Thagatpa Phongdokjari Chanu Aihaki Koloi Minglena Elangbam Susitra Chanu Aihaki Yek Salaina Khangamba Aigi Laifamna Kaisamthong Elangbam Laikai Aina ngasi Meitei Chanu asi Thokjerakibagi Maramdi Aiha Kangleipak asida Meitei Chanu amo oina pokjabagi damakta Aihaki lining lichat ifurupu kanjaba haibase Aigi tangai fadraba ithaudang amani Aduna ithaudang asibu akoina yokhatragadi tungi haugalakadoriba Angang naharul khudingmakna masi kaubugum taure aduna ngasidagi akoigi lining lichatpu Malim pumbada afaba orashanu mayamna sakhangnaba liklam orasanu haiduna ishorgi mapamda nizari Hamba Maktada, I could Punama Pusembiriba, Haya Sidabai Pabu, Itanum, the chain, a conscience of Bagaloina, I could Punama Pusembiriba, Bungomabu, Kurumjari.
अनिसुबदा आइगी मांगना लेंसिनबिरिबा लाइगी मतिक मयाई चेलबा इनिंगथौबु नमोम ओइबिंगैबु ngasi athoi hen changdamnaba sida mongol pinabiyo haina khurumje aigi iming sila laisram aigi laifamna singjamai baigabati laikai aigi punsigi pandamdi matik chaba oja ama oiba pami maramdi haurakliba satrasingda afaba gyan losing lamcha chajat phajaba thaksi khasi kaya tambiduna afaba matik chaba yumpurel amam oiraknabagidama ai isana maikhoibu sengalpa pamje aina ngasi Meitei Chanu changdamnaba si yaujare irubigi maramdi Meitei aikhoigi mangsillaklaba chetnabi phije chakchet kaya asi na hona na nishingbaga loinanaga malemda amuk hana hingatnaknaba hotnabada aigisu thodang yaujaningin aroibada Meitei Chanu changdamnaba si businbiriba LSSP gi ipa saklaba ima saklaba ibung ipa singbusu hainingai leitana thagacheri ngasi wakchingi mangani panba thangjagi yaifaraba korau numit sida lengsen birikliba khwai pumnamakpu mangang chanu aihakna ikokno na khurumjeri aihakki imingna saikhom defini kawi ima panthoibi masaigon khongmandagini ngasi lining tho sanamahi sanapungna sinjariba Meitei Chanu changdamnaba asi ipa ipuna soifada kaifada chatlu haina thambiramba ina lining fijet leiteng chatna lonchet kaya asi kaitharak labada kannanaba sinjariba asida aihakna kharada oirabasu saruk yaljaruge haiduna Meitei Chanu changdamnaba asida yaujaraklibani khurumjari ahan mamaktada lamdam sibu konbiriba ibudau ibendau anibu khangan ba chanu aina ikokno na khurumjari amadi kanglei pibarel ining thau amadi mangda lengsin biriba sintakpa sintakpi ima ipa ibung ipa iche ichal marup loi singbusu khangan ba chanu aina ikokno na khurumjari aigi koloi minglen khangan ba chanu konjengbam abesna aigi apokpagi ming konjengbam heramani Meitei aigi apokpigi ming konjengbam memi leima aigi yek khangan ba aina Meitei Chanu asi yaujabagi maramdi ipa ipu singna thaina dagi thambiram laba fajaraba inat ki liklam haibadi inat lining fizel leiteng thogalon kaya sibu chanu aina kaidana chatli haibadu taknabagi damaktani aroibada aina haijaningbadi kanglaipa asibu mungadogi ngaidana leiraba mitop miran cha kaya sibu chanu aikhoigi thongna amamam ulamlasi haibadu aroibada aina haijari thagachari ngashigi yaifaraba numit ashida lamdam ashibu konbiriba ibudho amadi ibendaubu nashu aihakna thamoinungda chetna thagonna jaraga punemjari mathang tarakpada mayai tangbalda lengshinbiriba kanglaipi baral ining thobushu punemjari amadi ikai khumnabada matik charaba mayai tangbalda lengshinbiriba panthau shaklaba palem saklabi amadi khwai tarabushu amukkashu hanna punemjari ngashi aigi sakming takpagi tanja amatang lojagi aigi koloi minglendi tanu mutum aigi yak salai pokpidi mangang nido ima konthong ambegi masaigon thangmaiban kauba lamlen adudagini aina ngashi Meitei Chanu changdamnaba asida sharu yajari bagi maramdi
ai ishamak Meitei Chanura ama oina ai haki lu tongdagi chenduna laklaba Meitei gi asengba ichel ase uthokchabagi tanja ama laujabani iroinana Meitei akhogi leijariba fajaraba liklam chatna kangon kaya asibu ai ishamak Meitei Chanura ama oina thaudang kanbada thaudang yamna chawna lei haibasi utpa pambagi damak aina sharuk yajariwani punem jari Maktada tinbiriba pai punamakku aina ikoknona khurumjari aigi koloi minglendi loitongwam susma chanu aigi pokna fam lamdamna wangkhai topam laikai aigi yek salaina mangangni aikhoigi fijet leiteng wangang sangang lichat sajat asigumlaba fajaraba Meitei nupigi chatna kanglon sing asibu aina tajaruba ujarubadagi aisu Meitei Chanu amani haina khanjarakpadagi aina ngasigi Meitei Chanu gi sangnamnaba asida saruk yajaribani khurumjari Mayai tambal da lengsin biriba amadi mieng taba lakuriba kwai khibi bunamaku ikoknona khurumjari aigi koloi minglendi thaksom sansoria chanuni aigi laifamna thinungdagi dagini moirang yek salaida poksabi mamom aihangna ikoknona khurumjari Meitei Chanu changdamnaba asida saruk yazabagi maramdi Meitei akhoigi fajaraba fijet leiteng Changkholaba inat asibu malem asida saktakpada Meitei Chanura ama oibagi ithaudangni Sangdamnaba asida maithiba natraga maipakpa haibaduna nathairaga thamkhraga kanglei imagi nungi kharadang oiba thaudang khara lawjainibagi dama ngasi Meitei Chanura ama oina thokjarakpani khurumjari Ahanba maktada tinbiriba pumnamaku aihakna punemjari aigi koloi minglendi konjengbam Christina aigi yekna khanganba aigi lamlen lamnungshina langol laimanai aina ngasi Meitei Chanu changdamnaba asi yaujaraklibagi maramdi aina khangludraba aigi ipa ipuna thambiramliba liklam haibadi inat lining hije saksa sing ashibu ngakna chatpa amadi aigi tungi mirolda aina takpigani tambigani haibasini thagatchari ahanba maktada lamdam asibu konbiriba ibudo benda wanibu masuna ikoknona khuramjari aduga mangda lengsin birikliba khwai tarabusu ikoknona khurumjari ai hakki ming oina Merina Chanu khuman yekta sagolban tera khuraizam laikai da pokchabani ngasi ai hakna Meitei Chanu saruk yajarakliba asi ai hak Meitei Chanu ama oina inat punushi kanjaning ai khoigi ipa imana thambiram liba phajakraba ipa nat ipunat phajakraba fijet leiteng Thogolonchat liklam pareng kaya asibu Meitei Chanu oibi aihakna kanjaning ngasi liklam pareng kaya asibu kai tharakpana
ngasi aikoigi ima nungsikhrabi ima asigi masak mangthahale maram aduna aikoi pumnamakna ima bu kansi ima gi phajaraba saktam asibu manghaloi shi haiba wakhalon asida aiha ngasi Meitei Chanu sangdamnaba asi saruk yanjarakpani oina merina chununa amuka hana ikoknono khuromjari Jari aigi koloi minglena neli humdrong kokjei aigi leifamna morangkhom sokhajam lairaktegini ngasi aina Meitei Chanu changdamnaba asida yaujari maramdi asengba Meitei nupigi fijet leiting chatna lonchat asibu yamna nushijei maram aduna fijet leiting asingshibu yokhachaning bagini Ahanba magteda tinbiriba mayam pumnamakpu ikoknona khurumjari aigi ming thongam chawba chanu leifamna naurem thong shamushan aigi salaina khangan bani aina Meitei Chanu sangdamnaba sibu yaujari maramdi aigi ishagi inat lining laishon isana kanjagadabani haibadi ipa ipushina thambiramba fajakraba inat lining laishon fije chakcha chana kanglon mayam asibu kharada orbasu yokhachaningbagi amashu awang bathakta thangachaningbagi ai isamak Meitei Chanu changdamnaba asibu yaujari loina thongam chawba chanuna mayam pumnamapu ikoknona khurumjari